De. Da·ode iarang baksa verb-ni ja·rikako anga adita aganatna, ne. Uko na·song name knatimbo, ne. Da·ode ia I de first person, mo. Dakemung we-ara one plural, ia you-ara second person, iara third person plural, ne. Dakemung iara third person singular number. He. He-na anga example on·ataha Mohan. Ba the boy, ba the girls, the boy. Gipa mo. Ia she, she-na anga Mary-ko example on·atengaha. It, it-na anga achakko dog-ko on·atengaha ne. Iarangde maia principal ba main verb iarangde ne. Main ba principal verb ne, iade ne. Iade. Iade principal verb, iade principal verb-rang. Ne? Pangnan gisik ra·bo, ia principal verb-rang. Iako anga alam alam na·songna idea-nasa on·atenga, ne? Ia grammar-o donga, ia verb-ni forms-rang donga mo. Present tense, past tense aro past participle. Ia present tense giparang iarangkai mo. Give, ini past tense de gave, iara given. Go, went, gone. Iako example-na on·atenga na·song iano ian dakgipako ia verb-ni forms-ko ro·tengteng dake sea bang·a, ne? Uko na·song grammar-niko name memory ka·bo. Name memory ka·bo. Ia go-ni past tense de went, aro past participle de gone, eat, ate, eaten, do, did, done, see, saw, seen, ingipa donga. Iarangko na·song name memory ka·bo ne. Iarangde principal verb ne. Principal verb. Da·ode an·chingde ia present tense gipani gimin name chanchina mo. Iarang baksa present tense-ko, iarang baksa ia present tense-ko mai dake jakkala uko an·chingde nina. Ia past tense-rangde mamingba ong·ja ne. Past tense de iade mamingba ong·ja ne. Past tense de maming problem dongja. Ia present-o iana dingtang, iana dingtang aro iana dingtang dake jakkala. Iako name nibo ne. Aro apsan dake anga idea-na wilwilatainaha, wilwilna man·ama man·jawama. Man·gen kon kosto mosto de man·ja kono. Anga ia chikoba niatna mo, ia auxiliary verb-koba niatna ne, auxiliary verb mo. Iano an·ching ia has aro have-rangni gimin an·ching chanchigen ne, ia ge·gnini giminsa ne. Iarangde maming ong·ja, kali ia have aro has-ni giminba iano iako jakkalani gimino anga on·tisa skiatna dong ne. Da·ode hai ninaha mo. Nibo ne, ka·sine nibo ne. Jensalo an·ching iarang baksa mo present tense ba present indefinite-ko jakkalgen, un baksade I ong·oba mai ong·aigen, go ong·aigen, we ong·oba go ong·aigen, you ong·oba go ong·aigen, they ong·oba go ong·aigen, ne? Gisik ra·bo. Indiba iarang baksade go ong·na man·jawa ne, iasa ong·na nanggen. Goes inesa ong·na nanggen. Mo, katana gita iarang baksade ia do ong·na man·gen. Ne? Ia baksade do ong·gen. Ma·singaba mo? I, we, you, they ingiparang baksade do ong·gen. Indiba ia he, she, it ba Mohan, Mary ba dog ingipa joto an·ching singular noun. Ne? Joto an·ching singular noun. Aro ia third person singular number he, she, it. Unade maisa ong·na nanggen, do ong·na man·jawa ne. Iasa ong·gen. Ma·singaba mo? Name iko on·titi nibo, ne. Aro example-na mo, ia baksade an·chingara mo, iarang baksade an·ching love-ni gimin jakkalatna mo. Ia love-ni gimin jakkalna, ne. Love-ni gimin jakkalna. Present tense ne, ide present tense ne, past tense-kode angade skijaenga ne. Asolde present tense-a namen change ong·a, past tense de change ong·ja, ne. Past tense de change ong·ja, indiba present tense-o change ong·akosa name nibo, ne. Ia I baksade love, we baksaba love, you baksaba apsan, they baksaba apsan. Indiba jensalo an·ching ia he, she, it ba Mohan, Mary, dog ba uandake joto me·chikni biming singular ong·ode, me·asani biming singular ong·ode, ba uandake maina agangenchim an·ching third person singular-na joto ga·akea, uarangde maisa ong·gen, love baksa, ia love baksa, ia S-ko on·na nanggen, loves dakesa ne. Ia S-de, an·chingde S-de pangnan English-o last-o S donggipade an·chingde Garochide RANG, rang ine ong·achim ne. Ia S donggipade Garode rang ine ga·aka. Indiba maidakesa ia verb-ora S donga, rang donga. Uni ortode bang·e ka·saako, bilongen ning·tue ka·saako, loves ine aganakon ine chanchinaba donga. Indake ong·ja ne, noun-kosa, dake singular aro plural taria, noun-kosa ne, noun ba dake pronoun-rangsa singular aro plural. Indi ia verb-ode pangnan gisik ra·bo last-o S dongani gimin, ia verb-o S dongani gimin ka·sapreta, bang·en ka·saa, bilongen ka·saa ine miksonga ong·ja. Indiba iakode ia third person singular-na present indefinite tense, jekonode present tense-o jakkala ne, iarangko jakkalsretnabe. Aro iarang baksade mo, bang·a dingtang dingtang donga ne, katana kata, cha·akoba anga example on·atna ne, inode I baksade ia EAT, eat. Ia I baksade ia eat ong·na man·gen ne. I eat, we eat, you eat, they eat ong·na man·gen ne. Indiba iarang baksade ne, iarang baksade pangnan gisik ra·bo, iasa ong·na nanggen ne, iko gisik ra·bo S-ko. Na·song anga talahani ma·sia, uni gimin na·simangba aska daknabe ne. Jensalo ia third person singular number, he, she, it ne. Jensalo third person singular number, he, she, it ingipao ban cha·enga mo. Jeba me·asa ong·ode saksan ge·san mo, saksan ge·san tong·sangiparangna jakkalenga an·ching ne. Me·asa ong·ode saksana jakkala me·asani biming, aro me·chik ong·oba saksana jakkala me·chikni biming, aro heta dake the boy, the girl dakgiparang ong·naba, unaba, uaba third person singular number-an ga·aka, uarangnaba ia verb-rangko namen change ka·a ne, iarangko name simsakbo ne, aska sena man·ana, senabe third person singular number-nade, dake present tense-o ba present indefinite tense-o verb change ong·a ne. Indiba iarangde ia first person singular plural, second person singular plural, aro third person plural-nade apsan jakkalaia ne. Ma·siaba mo apsan jakkalaiako gisik ra·pabo ne. Da·ode ikode anga talahani ma·sia iani giminde. Da·ode aro ge·sa dongkuenga ia an·chingni auxiliary verb-ni ia an·chingara mijal mesokataba mo ia has aro ia have ingipa mo. Ini past tense-de na·songba ma·sia had ingipa dongaba mo. Ini past tense-de had aro ia present-de has aro have. Iako jakkalani giminba on·titi name ma·sibo ne, ong·jaode jakkalsretna nangahaode man·dikaha ne. Jensalo an·ching mo, ia meaning-de iani meaning-ba donga ine ga·akaia, iani meaning-ba donga ga·akaia ne. Ma·siaba mo, iaba donga, iaba donga ine ga·akaia. I have two brothers ine aganode ango maia jonggipa adagiparang mo sakgni donga, jeko aganode mo. Ango jonggiparang sakgni donga ga·akaia ne. Ma·siaba mo, iaba donga, iaba donga. Indiba ia has-kora mai dakgipana jakkala aro ia have-kora mai dakgipana jakkala uko name ma·sie ra·bo ne. Iarangde singular plural-ko iarangde sandija ne, ma·sibo ne, singular plural-ko sandija. Ia has-koba singular-naba jakkalaia, plural-naba, has-koba, heta singular-naba jakkala has-ko mo. Have-koba singular-naba jakkalaia, ne? Indiba mai dakgipana has-ko jakkala aro mai dakgipana have-ko jakkala uko name ma·sibo, ne? Da·ode an·ching iarang jean first person singular aro plural aro second person singular ba plural ba third person plural-nade pangnan gisik ra·bo ino have-sa ne, gisik ra·bo ne, ino has-ko on·panabe. Indiba jensalo ian dakgiparang ong·aha mo, Mohan. Mohan ineba, Mary ineba, dog ineba mo, Sohan ba ong·naba donga, an·chingba, an·chingni jekon olakkienga Isol God ong·genchim ong·oba, uaba third person singular, Jesus ong·genchim ong·oba mo, Matthew, Mark dakgiparangba jeba ong·jamaina mo. Hindurangni manigipa Ramba ong·jamaina, Sitaba ong·jamaina, ude third person singular-o bancha·a ne, uan dakgiparang ne pangnan gisik ra·bo, unade ia has-sa, uni gimin he has. Example-na mo, ia he has, kattana katta, ia two brothers, ne, ian dake. Ba apsan daken, apsan daken, ino, mo, ia, aro ianoba chanchigen mo, kattana katta, we has ong·ja ne, inode ne, we have, kattana katta, two brothers mo, dake. Ian dake ne. Pangnan gisik ra·bo ia verb-de, ia subject-ni krisa ja·rika ne. Ia chini giminde ong·ja ne, iade iani giminsa, iaba iani giminsa. Uni giminan the agreement of the verb with its subject ingipako an·chingde ma·sina nanggen. Ong·jaode badia verb-ko mai dakgipa subject-na jakkala mo, noun ba pronoun-na jakkala. Subject-de noun ba pronoun-kode ja·mano anga order of words-na dakgipa skianggen. Indiba gisik ra·bo I, we, you, they-nade have ne, gisik ra·bo. Ne, gisik ra·bo ne, ikode aska dakpanabe. Dakeming he, she, it inggipa mo. He, she, it inggipa mo. Uan dakgipanade, mai dake agangenchim, uan dakgipanade has-ko jakkala. Ne, indiba jensalo an·ching tense dona re·anggen, ia future tense dona re·anggen, unode hatta ia he-naba, she-naba, it-naba has-ko jakkalgija, have-ko jakkalna nanggen. Ne, ukoba da·o ja·mano skigen. Ne, unode will dongajokona mo. Jeko aganode mo, ukode ja·mano skigen, da·ode skiatkuja. Indiba gisik ra·bo, iarangna have-ko jakkala, aska jakkalpanabe, indakgiparangnade has-ko jakkala ne. He has two brother mo. Ma·siakonba mo, jeko aganode, Mohande mamingan dongja, ine aganode Mohan has mo nothing but, ia, ai, sala, kompu inggipa mo. Ian dakgipa. Jeko aganode Mohan has dongjana nothing. Mamingba, indiba, but kompu. He has nothing but kompu inggipa dongoba. An·ching China film-o, Chinese film-o, China film ine agania. China-ni film-o, ian Chinese film-o donga. Uni gimin iarangko name ma·sina joton ka·bo. Ne, aro angni agangipako memory ka·bo, auxiliary verb-koba name memory ka·bo, ia principal verb-rangkoba name memory ka·bo, ja·mano aro clear ka·roroanggen ka·sine, ne?